Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk GRT kanalında. "Onnar bizä örnek" programası büün sizi Beşalma küüyündän selämneer. İsteerim sölemää, ani bulunêrız bir erdä, neredä zamandaş vakıt evelki adetlärlän toplanıp, şedevralara, incä zanaat uurunda üüsek hem gözäl işleri yaradêr. Büünkü programamızın kahramanı Nikolay Kuru. Kim bu adam? Neylän zanaatlanêr hem nelär o büün kendi üreendän geçirip, nelärlän yaşêêr? Hadi bakalım. Nikolay Kuru, resimci, beşalmalı. Küüyün orta okulunu başardıktan sora interyer dizayner zanaatına üürener. Büün serbest resimci olarak işleer. Sayêr, ani incä zanaat vergisi var herbir insanda. Ama onun ilerlemesinä deyni üüsek uurda insana destek lääzım. Siz tutêrsınız mı aklınızda o kıpımı, açan siz, ne bileyim, çetkaydı mı, kalemdi mi, elinizä aldıynan duydunuz, ani bu iş benim? Keramika mı osa da keramika, resimcilik, incä zanaat tarafından. Bana geler, o küçüktän geler. Hepsimiz biz alêrız elimizä, küçük bizä vererlär bir kalep, bir çetka, türlü boyalarlan elimiz işleer. Beki plastilin kimsä verer. Nu, onuştan küçüktän sän çekedersin danışlanmaa bu işlän, çekedersin resim etmää. Bendä, bän yok ne söleyim, tutmêêrım aklımda, ne zaman bendä oldu bu moment, ne zaman bän annadım, ani bän isteerim bu işlän zanaatlanmaa, ama bana geler, o küçüktän hepsindä baalıyız bu tvorçestvoylan, nicä sizä sölemää. Onuştan. Ama şkolada üürenärkän siz ayırlardınız mı başkalarından, ani sizin resimneriniz, deyelim, taa gözeldilär, taa şıralıydılar, osa sıradan bir üüreniciydiniz mi? İlk klaslarda bendä yoktu ölä büük, sevgi. Nicä söleyim, diil sevgi, ama benim işlerim, naşey bän resim edärdim, pek ayırılmadı başkasından. O ilk klaslarda, ilk açan beşinci klaslardan uje bendä çeketti, benim bobam resim edärdi, o kendisi var resimneri, evdä yapardık bu işleri. Onuştan küçüktän çekedersin taa sık, taa pek baalanmaa bu işä, taa girmää bu işin içinä, çekedersin taa çok resim etmää, bekim plastilinnän naşey yapmaa. Bendä taa çok plastilinnän bän küçük oynardım, zerä bän beenärdim te bu ellän naşey yapmaa, ellän olsun, açan sendä büük obъёмный bir figura çıkêr. Da yavaş-yavaş çekettim taa islää, taa islää, taa islää. Onuştan sora ama uje çekettik, krujki oldu İvan Stepanoviç bizdä küüdä. Biz onunnan çekettik işlemää taa baalı, taa sıkı. O çeketti başka instrumentleri bizä göstermää, tam акварельные краски, başka nesoy boyalar, biz çekettik onnarlan da danışmaa. Onuştan bän sölemää, ani o zaman çeketti bu taa büük profesional urovendä baalantılık bu zanaada. Söledin, ani boban resimnärmiş, profesional olarak mı resimnärdi, yoksa onun bölä vergisi islää resimnärdi? O bizdä bir творческий личность, o da resim edärdi kendi genç yılında, ama o baalanmadı profesionalno bu işä. Onuştan o kaldı любительский уровень, nicä sizä sölemää. Vardır mı düşündüün, ani bu bobanızdan gelmä damarda bu kan? Bana geler, yok, o damar benim мировоззрением, nicä sizä sölemää. Neçin sän ölä düşünersin? Bän düşünerim, ani kişiyä bu iş geler yaşarkana. O bizdä hepsimizdä var içimizdä. Herbir kişinin var kendi baalantılı incä zanaatları. O küçükkän ona hepsi beener, naşeylän yapmaa ellän, naşeylän resim etmää, lepit etmää, nicä bän sizä söleyim. Da vakıt gidärkän var angısı görer bu iştä fayda. Fayda kendisinä, o görer, ani o beener o işi. Biricä ona bişey sölämeer, da, nicä sizä söleyim. Karşı koymaa. Karşı koymaa ona, o beener o işi, hepsicii onu kaldırêr erindä, destekleer. Onuştan onda baalantılı, da o ötää dooru gider taa neysä, bu işleri taa büük profesional urovnä geçirer. A var angısı başka işä beener. Bana deyni tvorçestvo, daje var nicä himiyada bulmaa tvorçestvo. Любой fizikada da var nicä bulmaa tvorçestvo. Onuştan o kişilär, angısı zanaatlanêr fizikaylan, onnar da kendi başına deyni tvorçeskiy kişi. Fizikada orada ölä büük işlär, proţeslär geçer, ani это сверхтворчество bana deyni. Onuştan yok bendä o duygu, ani bendä te var nesoy kanda, te bän tutundum, bundan çıktım, ondan çıktım. Родитель как nicä bir insan, angısı sana var nicä göstersün как пример, naşey var nicä sän yapasın. Da, nicä sizä söleyim, versin bir nasaat ötää dooru. İşlemää. İşlemää deyni, da. Söleersin, ani damar, kan, ilgisi yok bundan, ama genä dä sän ayırdın bir zanaat, angısı nicä zanaatlan. Bu yoldan gittin, baaladın yaşamanı bu yollan, bu zanaatlan. Kendin mi seçtin karar, neredä üürendin, kendin mi seçtin karar orada üürenmää, hem ana-boba bu haberi nesoy kablettilär? Vardı mı ana-bobanın tarafından teklif ya da baskı, git burayı, ya da yapma bunu, ya da üüren buna, bunda taa çok para kazanacan, ya da burayı diil lääzım gitmää, burada bişey kazanamayacan? Onnar gördüydülär bu işi, onnar biler, ani bän bu işlän çoktan zanaatlanêrım, çoktan yapêrım, çoktan resim ederim. Onuştan onnar bana hiçbir şey sölämedilär. Bän dokuzuncu klasta уже annadıydım, ani nereyi bän gidecäm. Onuştan 11-inci klas, 12-nci, açan liţeyi bitirdim burada okulda, bizdä küüdä. Bän gittim sora Kişinövda dizayn interyera. Savaştım baalamaa bu resimnik uurunu. Nicä sizä söleyim, taa geçirmää nesoy zanaata, angısından bän sora para yakışacek kazanayım. Ama ölä aşama geldi, ani bän olmadım dizayner. İnteryer dizayneri. İnteryer dizayneri olamadım, ama çekettim yapmaa, resim etmää, taa pek baalandım profesional urovenindä resim etmää hem dä yapmaa çamurdan te bölä iş. Nikolay, universiteti başardıktan sora sän seçersin karar gelmää geeri Beşalma küüyünä. Bän Moskvada biraz işledim, 6 yıladan bän orada yaşadım. Sora geldim burayı. Burada çekettim resim etmää, burada oldu bir выставка Komratta. Выставкадан sora mı bän çekettim grafitiylän zanaatlanmaa, çekettim yapmaa mural. Gördülär başka küülerdän insannar, primarlarlan buluştuk, onnar da interes verdilär, ani biz dä isteeriz ölä bir duvarlarda olsun. Onuştan çok işleri biz duvarlarda yaptık. Mural. Sokak resimcilii nicä zanaat çeşidi. Mural adetçä büük duvarlarda, tokatlarda resimnener. Nikolay Beşalmaya geldiinän bölä resimnerdän başlamaa kararlêêr. Beşalma nesoy seni kabletti, nesoy kabletti bu haberi, ani Beşalmada bölä bir, çünkü mural o diil adetçä bir zanaat, o bir hem abstrakţiya, hem zamandaş. Nicä söledim programanın çeketmesindä, abstrakţiya hem evelki adetlär birleşip olêr bir yaratma. Ama onu herbiri annamêêr. Beşalmada nesoy bunu annadılar mı, annamadılar mı, hem nesoy kabletti cümnä senin bu işini? Nicä sizä annadayım, bendä geldi bir ideya kafama, ani bän isteerim büük formatlarda işlemää. Onuştan bän düşündüm, nesoy büük format var nicä olsun. Annadım, ani bän yoktur resim ettiynän grafiti, mural, ölä iş yoktur yaptım. Onuştan geldi bir ideya, ani isteerim bir büük duvardan açsa resim etmää. Bän yaklaştım primara, primar pek islää karşıladı. Onuştan verdi hepsicii, ne lääzım, materialları verdi. Bän ona gösterdim ideyaları, biz onunnan nesettik, lafettik ideyalar için. Pek beendilär bu işi, onuştan bän bir-iki aftanın içindä biz çekettik yapmaa muralı. Da o bir, genä bir, nicä sizä söleyim, bir adım taa yukarı kendinä deyni, ani te sän çekedersin taa büük formatlarlan işlemää. Bendä hem büük format 1,5 metra, 2 metralık kartinalardı o vakıttan. Onuştan açan gözünä geler bölä bir büük format, açan sendä duvar 12 metradan balaban, o bir verer sana içindä ayırı bir duygu. Bir duygu sana, ani sän te yapêrsın, значит, taa büük. O beki olmadı pek, diil pek удачный работа, nicä bän sizä söleyecäm, ama bölä formata kadar sanêrım, ani bir ders gibi, ani ötää dooru verdi bir islää bir Bir kolaylık ilerlemää. İlerlemää ötää dooru başka işleri dä. Nikolay, ama korkusuz gelmää bu işä. Yaklaşmaa korkusuz. Yaklaşmaa. Bu en önemli. Nikolay, ama mural ölä bir zanaat, söledin, ani o pek islää olmadı, ama büün olaydı kolayın, diiştireceydin mi? Biz düşüneriz diiştirmää onu. Neçin sordum, yapmaa bir başka. Keserim lafınızı, çünkü mural ölä bir zanaat, angısını var nicä enidän boyayıp da, enidän resimnemää onun üstündä bir başka. Kim kişi isteer gelmää yapmaa, o var nicä уличный граффити, nicä sizä sölemää. O kulturada var nicä sän ertesi günü bän yaptığın resim ettin, sän var nicä ertesi günü gelersin dä onun üstündä resim edersin. Onuştan biricii bir şey diil lääzım sölesin sana. Ama var profesional urovendä var bir pravila, ani sän lääzım yapasın taa islää, ya da senin ideyan lääzım olsun taa aktualnıy, nicä sizä söleyim. Onuştan herbir kişi, kim isteyecek, kim var nicä yapsın, o var nicä yaklaşsın o duvara da üstünä resim etsin. Kendi başına mı? Kendi başına. İzin almadan birisindän mi? Официально, официально желательно almaa. Nikolay, yavaş-yavaş etişeriz senin yaratmalarına, angıları büün burada var, saygılı seyircilär, görerlär. Bän açan seftä gördüm te bunu. Heykel mi bu? Bilmeerim, ne şu. Bir süret. Benim herzaman aklımda, hem dedim bän buna, benim herzaman aklımda, benim aklımdan ilk sıra geçti bir fikir: acaba bu adam, angısı bunu yaptı, ne oldu sebep ona, ani bu heykel bölä formada olsun? Ne iş için o düşünärdi? Kapalı gözlü mü, açık gözlü mü yaptı bunu? Hem dä kapalı gözlü yaptıysa da, sora açtıynan gözlerini, baktıysaydı bu yaratmaya. Nasıl oldu? Şaştı mı, gücendi mi? Nicä sizä söleyim, bu ideyalar geler vakıtlan. Açan biz keramikaylan, bän hiç yoktu fikirimdä zanaatlanmaa. Keramika için bän yoktur düşündüünän. Bu yaşamakta hep ölä nicä murallar için. Açan bän buluştum, bizim biri geldiynän, bizä biri geeri Moldovaya, bän buluştum, Peti çetti, açtı şkola Komratta, nicä biz hepsimiz bileriz, okul, zanaat evini açtıydı Komratta. Orada çettiydi uşaklara göstermää bu keramikaylan zanaatlanmaa, uşakları ii üüretmää. Onuştan bän dä düşündüm, ani bän dä isteerim bu materiallan danışmaa. Bu materiallan Nikolay tanışêr hem yavaş-yavaş kendi fikirini gerçeklemää başlêêr. Evelki zanaatı zamandaş vakıtlan denkleştirer. Peti olmadı protiv, nicä sizä söleyim. Onuştan verdi bana kolaylık, yapayım, deneyim, ne isteerim. Bän çektim ellärlän işlemää. Bän plastilinnän küçükkän oynadım, ama bu material biraz diişli, ne plastilindän. Bu taa seryoznıy material, ondan lääzım becerikli bu işi yapmaa. Onuştan yavaş-yavaş biz üürendik yapmaa neläsi. Sora ama yıllarlan ötää dooru biz geldik ki bu ideya, ani var nicä yapmaa taa neşä büst, büst gibi, neyseydi. Onuştan Sora ama yıllar kadar biz pek geçtiynän burayı Beşalmaya, bendä oldu taa kolaylık işlemää bu materiallan, biz yaptık, bu ideya geldi. Ama büst gibi dediniz dä, o diil bir yazıcının büstü ya da bir sırada insanın büstünü. Burada o kadar çok, bakarkan buna, o kadar çok fikir geçirersin aklından. Neçin bu bana deyni kosmostan gelän bir şey? Bu insan, angısı duyêr kendisini bir пришелец gibi, alien esabı bir kişi. Başka dünnedän geler, o girer o kulturaya. Bendä bir ideya da, ani yapmaa onnardan seriya. O diil bir kişi, onnardan olacek seriya. Bendä var dört, ama fikirimdä yapmaa 30-a kadar, beki olacek vakıt, para. Herbir alien, o kişinin içindä duygular, ani o girer o kulturaya, nesoy geler eni kulturaya, da o kulturada o duyêr kendisini nicä bir başka insan. O duymêêr kendisini burada, kendisi gibi. Sän biz gittiynän bir Afrika küüyünä, ili gittiynän bir Taylanda, nesoy, sän duyêrsın kendini orada bir alien gibi. Sän duymêêrsın orada kendini nicä insan, angısı yaşêêr orada. Onuştan onun fikirinä geler te bu культурные элементы какие-то, onun geler fikirinä obrazı. Bendä var bir alien adı, bunun adı başka, другой. Neçin onun ölä adı, ani o duyêr kendisini başka insan, başka, başka türlü duyêr. Başka türlü duyêr kendisini. O benzämeer hiçbircinä, bu pop-kulturadan çıkma bir obraz. Aha. Onuştan o girer bu kulturaya ölä obrazlan, ani kişilär görsün onu, annasın, korkmasın. Aha. Hem dä siz bakarsınız, onda da hepsindä salt gözlär var. Aha. Onda da yok ne aaz, ne burnu. Onun gözleri, o bir kişi, angısı siireder. Aha. O yok kendi мнениеsi, onun yok duyguları, ama o siireder. Da o ne siireder, o gösterer formasını da. O kableder dünnedän haberleri sade kendi gözlerinnän mi? Gözlerinnän. Göz, o bir sensor gibi. Angısı eni kulturaya girdiynän ilk iş, ne sän annêêrsın, o gözlärlän sän görersin. Kişileri siiredersin, kulturayı görersin, ornamentleri duyêrsın. Da bana deyni o göz, nicä bir kişi, angısı gözlän bu kişi görer bu dünnä, gözlän resim eder, gözlär, это, nicä bir ilk instrument, senin instrumentin, angısı verer sana kolaylık bu dünneyi siiretmää, bu dünneyi annamaa. Hem taa bir meraklı iş söledin, ani isteersin yapmaa 30-a yakın bölä bir seriya bunnar olsunnar, ama bu heykellär, bölä bir uydurma yaptın, açan biz gidecez Afrikaya, orada bir yabancı bir kultura, ama Afrikada bulunarsaydı bir afta, iki afta, bir ay, iki ay, biz nesä onnarın kulturasından kendimizä bekim alacez, boncuk kendimizä alacez. Bu heykellär, angıları taa duumadılar, ama senin var planında. Onnar eni gelmä başka dünnedän heykellär mi olacek, yoksa onnar bu dünnedä yaşayan heykellär, deyelim, bir ornament olacek, bir boncuk, bir şey olacek? Nesoy? Te burada nicä siz görersiniz, burada bir ornament, topografik ornament. Onuştan o yukarıdan sadecä siireder, o görer topografik ornament. Da onun üstündä te bu topografik ornamentleri çıkêr üzä. Onuştan açan o girecek kulturaya, o kulturadan çekecek başka işlär, başka ornamentlär onun üstündä olmaa. Ani olmaa taa yakın bu kulturaya deyni, nicä sizä söleyim. Bitki heykel, 30-uncu heykel acaba nesoy olacek? Bilmeerim. Olacek beki yukarıdan, angısı bütünnä dünnenin kulturasını gösterer. Bana geler. Gagauzların kulturasına deyecek mi acaba heykellerin birisi? Hep deyecek. Hep kiminsä sırtında bir gagauz kultura ornamentleri dä peydalanacek, sanêrım, ani. Kim dä nesä sölämesin, elbetki, saygılı siiredicilär, bakarkana bu yaratmalara, düşünersin, ani bu adam neredänsä aldı kendisinä bu ilhamı. Ne bileyim, şindi türlü zamandaş, internettä türlü zamandaş kinolar var, bekim siirettiktän sora, ama nicä annadêr Nikolay, bölä bir düşüncä. Bunnar Ona kinolardan da geler. Bunnar sorumlu mu bu heykellär büünkü gündä? Yok, ne söleyim, bän onu yapmaa çekettim. Biri satıldı, biz çıkardık, Sergi? Diil sergi, ama oldu bir kollektiv sergisi. Neredä geçti aukţion. Aukţionda bir kişi zanaatlandı, usta aldı birini. Observer. Onu aldı. Ama usta dedi, biyazını da almaa. Bän biyazını satmadım. Bak, duracek bendä biraz. Sora yapacam bir başka, beki satılacek. Ne kadar sık büün olêr vakıdın senin zanaatlanmaa bölä işlärlän, hem angı yaşamak durumnarında sän taa çok alêrsın çamur elinä dä başlêêrsın? Benim şindi zanaatım başka uurda. Bän şindi resim ederim digital uurunda. Bän var zakazlarım, angısını da yapêrım orada. Yani biz printleri yapêrız, printleri sora geçireriz duvara. Resimni, printleri, eldän resimni. Onuştan açan boş vakıdım kalêr, bän geçerim keramikaylan ederim zanaatlanmaa. Deyni resimnä o biz için, nicä çoyunu bu dünnedä bir kompyuter intellekti diiştirer bizim bu insanın zanaatlarını. Onuştan resimcileri dä diiştirer. Alêr resimcilerin dä işini. Onuştan beni çeker taa pek geçmää bu keramikalara, ani obyoma geçmää. Burada bizi taa kompyuter intellekti diiştirämedi. Demäk ki, el ustacılıı, ne dä olmasa, nesä dä intellekt El ustacılıı kalacek. El ustacılıı herzaman kalacek, hem herzaman sorumlu olacek. Geçelim, söledin, ani bän şindi grafikaylan da taa çok zanaatlanêrım. Biz bileriz bir proekt, angısını sän şansora gerçekledin, onu isteyän görmää var nicä gitsin Komrat kasabası Mavrodi adına liţeyindä görsün. Gerçektän o insannara deyni, kim seftä görer, mayıl olêr, kim yaptı, kimin düşüncesi, hem nesoy bu iş yapılêr. Orada üürenmä kurumun holu, salonu resimni zamandaş grafika mı bu? Bu bir abstrakt element. Abstrakt elementleri. Onnar nesoy yapılêrlar, hem ne kadar sık onnarı büün insan isteer görmää, kendi evindä mi, kurumda mı? Evindä pek ölä sık istämeerlär bekim görmää, ama okulda ya da uşak başçasında da biz yapêrız bölä işleri. Ona görä biri-birindän, görä, ani o gözäl durêr duvarda. Var kişilär, angısı resim eder, benim gibi. Onuştan soruşturêrlar, var ka vakıt, gideriz, yapêrız. Hepsindä var kendi ideyaları. Hepsinin var kendi bakışı, kendi nesoy da uurunu, aşu isteer görmää o duvarlarda. Ama savaşêrız yapmaa ölä, ani olsun hem gözäl, hem dä yakışıklı bu interyerä olsun. Onuştan çok erlerdä yapêrız, pek çok yaptık Çadır küüyündä, Çadırlungada. No, orada biz yaptık üç, nesoy da dört uşak başçasında biz bütün fasadı resim ettik. İçindä dä yaptık, dışında da yaptık. Demäk, senin yaşamanda, senin zanaatında büün abstrakţiya, abstraktsionizm taa büük eri kaplêêr. Nicä sizä söleyim, bizdä pek beenerlär figurativ art, pek beenerlär realistik art, ama abstrakţiya, nicä benim, bän beenerim abstrakţiya, bän beenerim, açan var forma, angısı gösterer taa çok duygu, ne kadar gösterer kendisini, kadar diil nicä bir portret gibi, diil nicä bir peyzaj gibi, ama taa çok duygulara deyni, taa çok forma, angısı içindä taa çok ideya gösterer, ne kadar dışında. Onuştan abstrakţiyaylan biz çok barabar bilä işleeriz. Deerlär sana büün, deyelim, geler bir insan da deer bana, ne kadar para istärseydin, verecäm sana. Yap bana te bölä bir süret, ama olsun, ama bu süret olsun gagauz. Onu gagauz yapmaa yakışmêêr. Bän bilerim, var mı gagauzlarda? Nesoy yapacaydın? Burnusu mu olaceydı, kaşları mı olaceydı, bıyıkları mı olaceydı, nesoy olaceydı? Bän savaşacaydım ornamentin uurundan bakmaa, nesoy da surat olmasın. Biz, kişidä yok surada. süredi, angısı gösterer onun naţional identikasını, milletliini. Bak hele, te bu naţional suradını gösterecek taa çok uzorlar, taa çok boyalar. Onuştan bän yapacaydım onu, nesoysa da verecäydim ona, ruba giidirecäydim beki. Ama bak hele, ornament taa çok verer. Deyni, açan biz danışêrız başka kulturaylan, biz ilk naş göreriz, o какие-то oyunlar, nesoysa da resimnär, nesoysa da ornamentlar, imää tarafından göreriz onnarı. Da ona vereniz bu işleri, naş ayırı kişileri başka kulturadan, te onnarı gösterecäydim onun üstündä. Nikolay, sän nesoy dinnenersin? Dinnenersin mi hem nesoy dinnenersin? Bän dinnenerim bu işleri, bakın. Benim zanaadım ölä, ani o beni zorlatmêêr, hiç zorlatmêêr. Bendä, bak hele, bän işlämeerim bu yaşamakta, bak hele, bän sadecä yapêrım o işi, naş beenerim. O pek islää, ani bu iş, bu zanaat bana getirer para da. Plannar gelän 5 yıla hem nicä düşünersin, bu kultura ya da bu heykellär cümnedä 5 yıldan sora mı nesoy kabledilecеklär? O, bendä yok ölä büük plannar, 5 yıla kadar biz bakamêêrız. Yok ne söleyim, naş olacek ertesi günü sabaya kadar. Onuştan 5 yıla kadar hiç koyamêêrım. Bendä eni ideyalar var, angısını bän isteerim yapmaa. İdeyalar, angısını benim kafamda terzi eder beni. Onuştan beni çeker onnarı yapmaa. Sanêrım, ani olacek vakıt, olacek para, deyni bu işleri yapmaa deyni lääzım diil sadecä желание, ihlam, istämäk bu işi yapmaa deyni lääzım para da olsun, materiallarlan vakıdın olsun, işlemää, danışmaa eni materiallan. Onuştan bak hele, eni materiallan buluşasaydım, bendä olacek eni naşey. Biz mutlaka izleyecez sizin incä zanaatınızı, hem sanêrım, ani 5 yıldan sora gösterecez, çıkacez ekrannara gözäl, taa geniş bir büük kolekţiyaylan, hem ne bileyim, beki 30-uncu heykel dä o zaman olacek bu kolekţiyada. Büünkü gençlerä acaba ne isteersin sölemää, hem angı baş nasaatlar sendän bir uzman olarak beki danışacan büün gençlerä? Gençlerä nasaadım yok gençlerä, ama var, bak hele, hem büük nasaat verer yaşamaa kendi başına. Onuştan herbirinin var kendi yolu bu dünnedä. Herbiri kendi yolundan gider. Onuştan bak hele, ani bän yakışmêêr söleyim bir kişiyä kendi yolumdan bakarkan onun yoluna vermää bir nasaat. Herbir kişi bulacek kendi uurunu, sadecä korkmasın o yoldan gitmää, angısından o gider. Ötää dooru olacek hepsi. Herbir kişi zanaatlansın neylän sade, girsin tvorçestvoya, girsin incä zanaatlara. Deyni incä zanaatlarda taa büük fayda var. Saygılı seyircilär, böläydi lafımız büünkü kahramanımızlan. Diil belli, ne olacek 50 yıldan, 100 yıldan, 500 yıldan, ama belli bir: yaşamak olacek başka türlü, insannar olacek başka türlü. Hem nicä söledi bizim büünkü programamızın kahramanı, ko zanaatlansınnar incä zanaatlan. Bakmayarak vakıda, bakmayarak kulturaya. Ko hepsindä hepsicii olsun islää. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani "Onnar bizä örnek" programasında büün musaafirlik etti Nikolay Kuru, Beşalma küüyün yaşayanı hem incä zanaat insanı. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan Garta kanalında.